Jam e kisiyee wonu e meɗen, mi hiwrike on, mi landike si hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mon e kala nokku ka wonɗon e saa'i mo wonɗon e muɗum, yo Alla waɗu hara ko jam e kisiyee heeri e men, enen e ɓeynguureeji men. Ko Paykun Juntu wonɗon heɗaade ka taali e tindi e haala Pular. Si ko hannde fuɗɗiɗaa heɗaade Paykun Juntu, haray eɗen jogii chaîne YouTube inneteeɗo Juntu Luulu. Hiɗen jogii kadi page Facebook inneteeɗo Juntu Taali. Hiɗen jogii kadi chaîne YouTube ka français wowletee e taarikaaji moƴƴi inneteeɗo Juntu Faamu. Haray on fow hiɗon hiwraa, hiɗon weltanaa, hiɗon du'anaa, hiɗon toraa du'a. Haray mi hiwroo ɗoo inneteeɗo Mamadou Baylo Sow, wonɗo Brooklyn, New York, e wakkiliiɗo kadi moƴƴa, tawaaɗo e wakkiliiɓe ɓen ka senditangol en taali ɗin. E o senditiino taali ɗin haa jooni, ɓe bloqué e compte makko on ka Facebook, o udditi kadi compte goo, o haɓɓitoto, o heɓay 1000 partage. Haray mo wakkili moƴƴa, himo tawaa e wakkiliiɓe, wota on jaɓu heɗorde ɓernde. Kono fayin haray hiɗen faalaa kadi ko walla mo, ko ɓeyda mo kadi, ko walla mo moƴƴa moƴƴa partagegol taali ɗin. Hiɗen anndi buy hino wakkili, haray wonaa yo yejjitu ɗum ɗon. Ɗoo yaa fuɗɗo heɗaade taalol ngol, partage. Wakkiloɗaa heɓaa hay si tawii ko 10 partage. Hara nun enen heɗotooɗo taali ɗin wo, on tii partage ayno ɗoo wano 10 fois. So bee haray no en heɓayno partage ji buy. Haray a hiwraama kala ka wonirɗaa, Mamadou Baylo Sow, wonɗo New York, Brooklyn, seeɗa min na New Jersey. Awa, haray mi hiwroo ɗoo kadi ɓee maaketeeɓe ko Ceerno Boobo wonɓe Kamsar Boke, onon kadi hiɗon hiwraa, hiɗon lannda si hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mooɗon. Mi hiwroo ɗoo kadi ɓee maaketeeɓe ɗoo ko Sawdatu Konde wonɓe Liberia. Kamɓe e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, mi hiwroo wi'eteeɗo on Aminata, Ummu, Ruqi, Fanta e Aamadu wonɓe Liberia. Haray hiɗon hiwraa, hiɗon lannda si tawii hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mon. Mi hiwroo ɗoo kadi e jiwo kadi wi'eteeɗo Kajjatu wonɗo France. E o adananno ɗoo lanndal, o heɗoto taali ɗin moƴƴa, kanko kadi ko taali ɗin o ɗaanorta. Haray ɓeynguureeji buy kadi on fow on addanay lan ɗoo e vocal ji wi'on lan ko taali ɗin fayɓe ɓen ɗaanorta. Haray ko alhamdulillahi rabbil alamina. Kono oo jiwo ɗoo, o addananno ɗoo lanndal e hanki, ngal lanndal ɗoo ngal yiltuno hoore amen buy. O lanndii si mi hottike duuɓi makko ɗin, ko Kajjatu o wi'etee, mi sikki ko France ɓe woni. E o wowlay Pular ngal moƴƴa, ɓay miɗo anndi haray hiɗen anndi si payko wowli ga Pular, haray mawɓe on tii ɓen no wakkili moƴƴa moƴƴa. E si mi hottike duuɓi makko ɗin, ko haray ko wano telen, wano 11 ans, 12 ans telen ɗon. Ɗum ɗoo mi hotti tun. O yaafanoo lan non, Kajjatu, haray miɗo hiwra ma kala ka wonirɗaa. O lanndii wo ko honno 1 million wi'etee Pular. Awa, hiɗon anndi eɗen jogii ɗoo mojobere WhatsApp. Men naɓi ka mojobere ton, jamaa on fow yiltindiri. Min kadi ko mi sikkunoo kon hari ko wi'ugol ko 1000, kono 1000 ko 1000. Haray lanndal ngal yiltindiraa, yiltindiraa ɗoo haa hanki e Abdullahi Bari, wonɓe ɓen Australie, ɓen ɗon kadi ko njaatigiiɓe men, ɓe wakkiliiɓe moƴƴa moƴƴa e fii taali ɗin, tambitii taali ɗin e saakitugol taali ɗin e piiji buy, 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 meɗen yewta kadi moƴƴa. Hiɓe janngude e adlam on, haala Pular on, haray ɓe naɓi ton, e ɓe ɗaɓɓiti ton e binndi maɓɓe ɗin haa ɓe hawrondiri e ko wi'etee kon 1 million e haala Pular. Ɓe inni wo ko hajamere wi'etee, hajamere wi'etee, hajamere. Ko non 1 million wi'etee. Haray men hiwrike ma Kajjatu, men weltorii lanndal maa ngal moƴƴa, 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 moƴƴa. Ɓay a inni si taali ɗin alaali a ɗaantaaka, awa hannde ko yaa wakkilo ɗaanɗaa. Hiwroɗen ɗoo Abdul Qaadiru Lampi. Haray meɗen hiwroo mo kala ka o woni, e kanko e ɓeynguure makko, ko wonɗo Guinée Bissau. Haray himo udditani en ɗoo e mojobere WhatsApp. Haray himo weltana kala ka woni Abdul Qaadiru Lampi wonɗo Guinée Bissau. En naatanay taali e tindi e haala Pular. Hiɗen anndi e wi'ay koɗo ka en innay Wuuri Barki. Wuuri Barki, hiɗen anndi o yiltindiriino noone makko on, o wa'ino jooni wa dooñorgal. Hara nooneeji ɗin ko buy, o wonay haako, o wonay nete, o wonay boɗe. O arno, o yiltindiri noone makko on, o wayli noone makko on, o woni noone aaden goo. Jon galleejo, waañoowo, ari hocci mo. Waati o wi'i, wo himo iwi e diiwal Ngal diiwal non no anndanoo ndiyan ar no yooli ngal diiwal. Si wi'aama no yooli, ndiyan ɗan rewti, haray cuuɗi boni, keyeeji boni. Si cuuɗi non e keyeeji sifa ɗun ɗon ɗi boni, haray ɗun ɗon saakay jamaa on. Woɓɓe heddii e muuɗun. Tawi hino welani mo yewtugol. O ari o wondi e oo, woni kadi haa ɓeyngu oo jon galle kañun kadi feƴƴini. O wi'i ko koɗo wi'etee. Hannde non wonii haa ɓay diiwal ngal fow waɗii mo kollun, ɓe wi'i yo ɓe naɓ mo ka lanɗo on. Lanɗo on ka liɓunoo yiitere muuɗun e makko, o yiɗiri mo nii, o jombani mo ɓiɗɗo makko on. Kono kanko non koɗo, kono enen ko Wuuri Barki noddeten mo, ko kamɓe woni mo e noddude mo koɗo. O wi'i ɓe, o wi'i lanɗo on wondema himo faalaa moodi makko jombunooɗo mo nun on gorko yo ar wona o laamoo suufaaɓe ɓen. Hiɗen anndi en adduno lanndal, lanndiɗen ko honɗun Wuuri Barki faalaa. Kono wota mi wi'u ko ɗun ɗoo foti, mo kala adda miijo muuɗun e feere mun nden. Kono taalol ngol anndinay en ko honɗun woni ko o faalaa. Jamaa on no woodi buy huluɓe mo, kono taa ɓe suusaa wowlude. Si tawii hay oo karamokoojo ɓe yawno ka makko, o wi'i hay wowlugol innde makko nden o suusataa. Himo ka lanɗo on. Kono lanɗo on, no lanɗo on yiiri mo, ko kanko anndi honɗun woni waɗde lanɗo on. Kala ko o wi'i ko ɗun lanɗo on waɗata. O wondi e ɓiɗɗo makko haa, kono ɓiɗɗo makko on, ɓiɗɗo lanɗo on ari wullitii ka lanɗo on fii koɗo. O wi'i, "Haa baaben, oo jiwo dey gila o jombaa ɗoo min e makko min faamotiraali." O wi'i wo ɓe suddaaki wootere. O yewti, o yewti, baabi makko inni, awa, baabi makko inni, "Jooni, jooni en yewtay e makko. Noddanan mo." Ɓe noddi koɗo, o ari o jooɗii. Kono si lanɗo yi'ii mo tun, ko lanɗo on miijinoo, maa ko faalanoo, maa ko seytinnoo, maa ko wonno, o ɗaatay ner. Lanɗo on yejjitay honɗun lanndotonoo mo. Tawi ɓiɗɗo lanɗo on no jooɗii, himo haɓɓitii tun, himo sikka tun baabe makko yewtay jooni inni, "Haa awa dey haray suka an o wullitike." E o inni on alaa e suddaade wootere, e kono lanɗo on yewtaali ɗun ɗon. Ɓe woniri non, en anndii non jooni, kanko Wuuri Barki mo o jommbindirnoo on, jooni ko kanko laamii suufaaɓe ɓen. Himo waɗani mo kadi fodoore. Mo kala e fondo muuɗun, yo Alla waɗu hara mo kala ko fondo moƴƴo mari. Kono hiɗen anndi mone tooke ɓernde yottagol ko huunde hulɓiniinde. Si en accitii ɗon laawun kun seeɗa, wano e ɗee leyɗe takko meɗen ka gereeji waɗi, ɓiɓɓe ɓe tawata neene mun e ben muuɗun waraama e ɗin gereeji, ɓe ƴetta ɓe non, ɓe inna jooni awa ar tawtaa ɓee ɗoo, on tigi wona rebelle maa sifa ɗun. Woɓɓen ko non warrata, tawa ko mone jooni warrata. Hiɗen anndi hay ɗii filmuuji hollay en. Si goɗɗo mawɓe muuɗun, maa ɓiɗɗo mun, maa waɗaama huunde, hannden kadi ko ɓernde nden haray woni mo e naɓude, wonaa kanko faale makko on. Yo Alla dandu en ɗen ceytaane tiiɗuɗe. E nder ko ɓe wondi ɗon kon, e jon galleejo mo o jommbindirnoo on, o lanndi koɗo, o inni, "Ah, koɗo, hiɗa fodunoo lan huunde." Kisan Wuuri Barki wi'i mo, "Hey ko an. A iwtiray ɓaawo an kaa yo mi selu an feƴƴaa." O inni, "Mi faamaali ko honɗun woni ɗun ɗon." O inni, "Si a iwtiray ɓaawo an, ɓaa ko min addu maa ɗoo, ko min fodu maa." O inni, "Hay huunde ko heɓorta keñi alaa." O inni, "Si a miijitike, min ko e laawol hoccuɗaa mi. Miɗo waɗi conci tuunuɗi. Miɗo nakkisi. Mi rewii ɗon, ɗa anndi ka ittuɗaa mi ɗon, hari hay ko mi ɲaama mi mara. Hannde miɗo jooɗii ka suudu lanɗo on. Hannde ko mi ɓeyngu ɓiɗɗo lanɗo on." O inni ko laawol, o inni miijito moƴƴa. O inni si tawii non a iwtiray ɓaawo an, awa, si tawii non kadi mi accay an feƴƴa, hiɗa waawi feƴƴude. Kono kanko Wuuri Barki, kala mo o ndaari ka nder gite, si on fondi, wa'ay tun wa si tawii hawri ko ɓanndu maa ndun haɓɓa e yewtere. A wonay heɗiiɗo, wonaa ɗoftiiɗo, wonaa ɗaatuɗo, wonaa newnoowo. Kala ko nanuɗaa, hara hiɗa newni. Honɗun woni ɗun? Ko awa. Jokkata ɗon, awa. Naa oo dey. E nder ko ɓe woni ɗon kon, woni ɗon haa ɓiɗɗo lanɗo on nawni. O nawni, o nawniri nii wa samakala. O nawni, nduu ɓanndu makko fuɗɗii waylaade, waɗa koɓolle. Nduu ɓanndu makko wayi wa ɓanndu, wano mboddi si waɗii baade baade, no wa'ata non. Lekki ɗaɓɓaa, ɓe joldi, ɓe ƴawri, ɓe fali, ɓe aali. Alaa ko lekki ɗaɓɓaaka. Ɓanndu makko ndun waylii fes. A yi'ataa mo, wi'aa mo ko o wonnoo oo suka labaaɗo marɗo darnde labaande. Lanɗo on ɗun ŋalɗini ɗun. Kono non ɓee ka sera diiwal ngal fow hino ŋunude. Woɓɓe inna wo ɓiɗɗo lanɗo on wonti mboddi, ɓe inni hiɓe anndi waɗɗo on. Fow wi'a ko kanko, kono ɗun ɗoo non ko wonɓe e sowndaade. Yewtira non haa bersuusuɓe ɓen ara haalana lanɗo on. Woɓɓe adda mise fii yo lanɗo on junnu miijo seeɗa. Fii yo lanɗo on junnu miijo ka o ittoyi oo ɗon, ko e junngo mo o ittoyi mo on, on debbo wonnoo ɗon, ko honɗun waɗi on? Fii yo lanɗo on miijito. Kono si tawii poson naadaama e hoore goɗɗo, piiji ɗin fow haqqille ɗen udday. Haray hino faaɗi, hiɗen anndi goɗɗo mo tawata maraa faamu no wa'i, si tawii a ƴettii ɗoo goɗɗun a waɗii ka yeeso on tigi, a suumii yeeso ngon fop, a tufii buddun gootun, hara ko ɗon on tigi reeniri. Ka o reeni ɗon ko ɗon. Si a darike tun yeeso kun buddun ɗon ka woni e yirde ɗon, on haɓay kisan. Sabu gite makko ɗen yaajaa sakko inna yo ndaarir seraaji ɗin fow. Faamu alaa, ko si faamu no woodi e goɗɗo, huunde ara tun, on tigi fuɗɗoo miijitaade, yaha ɓaawo, miijitoo piiji ko feƴƴi, miijitoo ko fewndi kon fewndo ɗoo, miijoo ko honɗun aroyta hay si on tigi anndaa, maa ko honto ɗun ɗoo fokkiti. Oo suka ɗaɓɓanaa lekki. Ɓe yahi ka oo mawɗo wiinooɗo suusataa wowlude fii makko. Ɓay ɓe arii ka mawɗo on, hiɗen anndi e wiino mawɗo on ka damal makko, gorohi njani no darii ɗon. Ɓoggi wiiworɗi hino humaa ka damal. Mawɗo on nde arɗaa woo himo weƴƴi ɗon guri makko, himo jooɗii, ko si himo jogii deftere maa himo jogii alluwal, himo jogii karambol, himo winda. Mawɗo on haynii mawɓe tato no ara, ɓen ɗon ko iwruɓe ka lanɗo on. Ɓay ɓe hewtii, o hayni ɓe tun, himo anndi si ɓe arii ka makko, haray ko ko kelɗi, ko tanaa. Fow non anndiino fii ɓiɗɗo lanɗo on. Ɓe ari ɓe hunii laawol. O wi'i yo ndaɗɗudi adda, ɓe wi'i o woye. Ɓe alaa e addude ndaɗɗudi. Ko lanɗo on immini ɓe wondema ko yo ɓe aran mo, o yaha o ndaara ɓiɗɗo makko on, o annda ko honɗun waɗetee. Sabu himo hooloraa e ngal diiwal. Mawɗo on non jooni kanko himo anndi. O wi'i kanko e haqqille makko o suusataa oo jiwo. Kanko e ganndal makko himo anndi oo no mari ko tiiɗi. O suusataa hay eɓɓude. Wota o ukko e muuɗum o lutta. Ko ɗum o reenino e mum. Kono non ɓee dariiɓe yeeso makko ɗoo ko nelal lanɗo. Ɗum wonaa an e min ko noddindirta. On tigi ko maa, ko si a yahay hara hiɗa seppude, maa si ɓe bambete ɓe naɓa, Maa si a yahay hara koyɗe maa meema leydi, kono si laamu ngun noddii ma, ko maa nootoɗaa. Si a nootike, a yaanay hoore maa haa hewtaa. Si a nootaaki, a jaɓaali yaade, koyɗe maa wonay ka hoore weeyo ga, yaha. A yahay do, ko laamu ngun noddu ma, a noototo. Mawɗo on o tawi feere alaa. Noddaandu lanɗo on, si lanɗo on noddii ma, haray ko huunde ko taƴaa liɓaa. Ko maa yaha. On tuma mawɗo on hari no winda ɗon e alluwal. Ɓe ɓahi alluwal ngal, ɓe wallini karambol ngol. On tuma ɓe immii, hiɓe solunoo paɗe maɓɓe mukke ni ka binde guri. Ɓe darii ka hakkunde guri. Ɓe wakkitii dolokke maɓɓe leppi mo ɓe watti on. Ɓe joɗɗintini kufune on moƴƴa. Ɓe naɓi, ɓe yiltindiri ni mukke ɗen. Ɓe naɓi koyngal ñaamal ngal, ɓe ukki ka nder mukkal, ɓe nani naɓal ngal kadi, nanal ngal kadi, ɓe ukki ka nder mukkal, ɓe watti. Ɓe yeƴƴiti. Feere alaa, ɓe yahay, ko maa yahon mawɓe. On tuma ɓeya fonti junngo wi'ugol mawɓe ɓen awa seenɗen. Ɓe watti e laawol. Ɓe jippi ngeru maɓɓe kun, ɓe yahi ɓe yaltoyi woggo ngon, ɓe jokkiri non, ɓe yahi haa ɓe hewtoyi ka lanɗo on. Ko ɓe hewta ka lanɗo on ɓe naata, kanko Wuuri Barki himo darii. Kanko e mawɗo on ɓe fondi, mo kala yi'i oya. Ko ƴoƴu ɓe yiidi. Ko ɗon reedu makko kanko on cernoojo fuɗɗii ɓendude. Reedu makko fuɗɗii paƴƴude ɗon. O naati. Oo suka no wallinaa e danki. Ɓandu makko wayno ko nde mboddi wa'ata non waɗa ko ɓolle on ɗuma no way non, ko non ɓandu ndun wayi gila yeeso, ɓandu ndun fop ko non wayi. No himo waali ɗon, ko ɗon ɓe ñamminta mo, ko ɗon ɓe yarnata mo. Hiɓe ƴetti, ɓe suddi mo ni haa ka fewndo reedu. Ɓay o hewti, lanɗo o wi'i, "Wallan, a yi'i ɓiɗɗo an on no fewndori. Men ɗaɓɓii lekki haa men ronki." Hiɗen anndi non ko wi'eten ko lanɗo, ɓen ɗon haray hino jogii cernooɓe siiwaaɓe siwtaa. Hay si tawii wonaa wonɓe ka diiwal ɗon, hiɓe waawi yahande woɓɓe nokku goo. Feere mun no woodi, ko lanɗo on si nelii ɓen ɗon ɓe aray. On tuma mawɗo on ari. O ari o ɓattii haa ka binde danki ka o jooɗii ɗon. O ugginii, o naɓi junngo makko ngon, o fuɗɗii wallinde ngo e hoore makko tun, kono o yilti junngo ngon fow, o waɗi kollun sapporkun kun, o naɓi himo ɗibba, himo ɗibba ni, himo ɗibba, himo ɗibba ɗee koɓolle. Kono si a ɗibbii, ko noone on wa'i non, wonaa wonde ko koɓolle tigi tigi, alaa e hoɓɓitaade iwa. Ko ɓandu ndun wa'i non. O wi'i, "Ha, ɗun ɗoo dey hari haa hannde o yi'aali ɗun ɗoo." Lanɗo wi'i mi, "Ii, ko ɗun koy waɗi si tawi addaɗaa ɗoo? Ko ɗun mooɓi en ɗoo, ko ɓay hay gooto yi'aali ɗun ɗoo, ko honno no waaweten ittirde ɗun ɗoo? Ko honno ɗun waawata iwirde?" On tuma kanko lanɗo on o wi'i, e kanko cernoojo on o wi'i, o wi'i, "Jooni on ndaaray." Lanɗo o wi'i, "Awa, mi faala non ndaaraa ɗoo." O wi'i, "E kono, e piiji makko ko o gollirta kon ka makko to woni." Lanɗo wi'i, "E an a yahay ka ngesa e ɓaawo keri kin? Hiɗa anndi wonaa goɗɗun goo noddiroɗaa ɗoo, ɓay wonaa ka juulirde ni, sakko wonaa hara ko almagol wonɗaa e arde ɗoo." Lanɗo on tawi hino wootinɗini goy, ɗoo wonaa haala sama kala. Lanɗo wi'i, "Wonaa kadi tabalde tappa, sakko wona hara ko ɗun jamaa on no nodditaa ɗoo. A noddoya kilima e digima ya ar. Hiɗa anndi kadi ko honɗun wonmaa e addude. Si tawi a yahii soppoygol leɗɗe, an a wi'i hiɗa acci kaafa kan ka suudu. Haray men anndaa si ko peɗaali ɗin soppirtaa." Ɓenni jooni on tuma lanɗo wi'i, "Awa haalanan ko honɗun goɗɗo immoo yahana." O wi'i lanɗo on, "Ko mi wi'i on, mi yahay mi ara, kono accee mi yaha mi addoya. Ko min anndi ka woni." On tuma lanɗo wi'i, "Awa, poocii ɗon, holli ɗon mokobaaɓe ɗiɗo, yo ɓe iwtir ɓaawo makko." Ɓe fokki tun on tuma lanɗo on inni, "A'a." O inni wo ko yo ɓeeɗa yilto. O inni yo mawɗo on yahu kanko tun. Mawɗo on ko yaltata kadi, o tawi kadi ka oya darinoo ɗon. Wuuri Barki, himo darii ɗon, himo waɗi conci makko labaaɗi, himo waɗi koɗol kaŋŋe, waɗi ɓoyle kaŋŋe, himo saɗɗi haa labaa. Ko ɓeyngu lanɗo, himo darii. Oo ɗoo kisan mawɗo on e ɓernde mun fuɗɗii miijaade. Oo ɗoo wonaa duwanooɗo jooɗaade nii ɗaa hara hino wulla, hino aani. Himo darorii ɗoo wa leggal, gite makko no saafi, hino wojji, hay huunde o haajaaka e mun. Ɗun ɗon tun tawa, kono on mawɗo ɗon ko kanko tun miijitii ɗun ɗon. Si wonaa ɗun, si tawii moodibbo maa on heɓii tanaa, haray an kadi on tanaa ɗon no heɓu maa. Mawɗo on immii yahi ka mun. O yahi, o ƴetti mo mari ton deftere. O yaltini nden deftere nde o jogii. Himo mari ton tindohoy makko ka o waɗi wano nasi e sifa ɗin piiji. O ƴetti. O fokkiti kadi ka lanɗo on. O ari haa ka ley, o yalti ka suudu makko, o darii ka ley goroy makko. O tiggitii. A sikkay goɗɗo wi'i mo yo tiggito ka gorohi. Wonaa sonndu jooɗii ton, wonaa goɗɗum woni ton, wonaa goro woni ton fewndo ɗoo. A sikkay tun goɗɗo wi'i tiggito. Tiggitagol makko, tawi hindi ari haa ka fewndo, a sikkay hari ko hakkunde ko cuɓande wootere woni ka o tiggiti ɗon, ndi wi'i mo pas! O sonki nde wootere. Ɓeynguure makko nden yalti. Ɓe ari ɓe tawi mawɗo on ko joginoo kon yaniino, ko nasi mo joginoo tindoowi, ɗun ɗon fusi, o waali ɗon, ɓen ɗon ɓe faabini. Fow nani no faabina, ɓe miijii ko honɗun waɗi. Woɓɓe imminaa. Ɓen imminaaɓe ɗon tawi nelal, ɓe fotti e nelal. Ɓe wi'i, "Awa mawɗo on, o hawraama ga." Jamaa on dogi ari. Ɗun ɗon e yaawude, ɗun e yaawude, tawi ɓandu mawɗo on waylike fes. Ɓandu makko ndun kadi woni ɓandu no annduɗen non, mboddi no wa'i, ɓandu mun ndun ko non woni e mawɗo on ka waali ɗon tawi o ɓutti. He, diiwal ngal hulay. Fow miijii jooni ko honɗun waɗata. Jamaa on ari wulli ɗon, alaa ko waɗaaka. Mokobaaɓe ƴetti on mokobaa ɗon naadi mo. Neeɓaali ɓe nanno wulla ka lanɗo on to kadi. Ko honɗun waɗi? Suka lanɗo on kadi, on kadi ka waalnoo ɗon ka danki, on ɗon kadi ɓutti ɗon. Lanɗo on wulli. Mo yi'i mokobaa duhiiɗo hino wulla, ko ɗun anndirten ɓiɗɗo hino weli. O wulli. Diiwal ngal fop, jamaa on fop huli. Jooni hay si wi'aama goɗɗo maa, haray on tigi no huli yaltugol. Lanɗo on haqqille mun ɗen non on tuma fuɗɗii piyondirde, o aani ka o ɓiɗɗo makko waali ɗon. O fuɗɗii non annditude seeɗa ko wonanoo e waajeede, ko wonanoo e anndideede kon. Sabu gila oo debbo naati ka makko, o ronku annde ko honɗun o woni e waɗde. Gila o naati e ngal diiwal, ko woowaa waɗde no waɗude, ko woowaaka yi'eede no yi'eede. Kono ko honɗun o waawi? Ko honɗun o waɗata? Ɓe ɓe innata ɓen hiɓe hoolori e gannde ɓen, hay e gooto suusataa wowlude, hay gooto suusataa ɓadaade. Lanɗo o yurmaa. O yurmaa, o waɗi yurmeende. Woniri non on ɗon kadi naɓaa. Lanɗo o woni weemuɗo. O weemiri ni. Ɓe wi'i non jooni goɗɗo hino anndaa si moodi mun feƴƴini, ɓe newti ko yo heyno. Kanko Wuuri Barki o wi'i wo o heynotaako. O inni lanɗo on, o fewti lanɗo on, lanɗo on hino jooɗii, mbatulaaɓe makko ɓen no jooɗii. O inni lanɗo on, hiɗa anndi, a anndi ko goɗɗo jattuɗaa mi, wonaa hay dewgal sellungal addirɗaa mi ɗoo. Lanɗo on tawo o immi o feewi e darde. O udditi hunduko makko kon wi'ugol suufaaɓe ɓen waɗee nii maa waɗee huunde kaari, o waawi wa si o haɓɓa. Ko honɗun o heɓi ko o wi'a? Ko moosirgol senngo o inni, "Ee, ko goonga maa jaa ko hawjere men waɗunoo." On tuma woni non o ari o ɓadii lanɗo on. O watti yewtitude e lanɗo on. No o ɓadornoo non oo jon galle ɗoo, ko ɓeyngu makko feƴƴini, ko non kadi o ɓadori oo lanɗo. O defa, o addana lanɗo on. Si o defii non, haray ton fow hino uura. Si o ɲaami, hara hino weli, tawi ko oo tun o faaletee yi'ude. Haqqille makko ɗen fow no e oo. Woni ɗon haa lanɗo wowli ko tawata nooru waawataa nanude. Lanɗo wowli ko meeɗaa ka yi'eede, ko meeɗaa ka naneede. Jooni wonaa wi'ugol piiji ko waɗiɗaa kon, kaawakeeji ɗin fow ɗin ɗon woowaa ka naneede. Kono ko o wowli ɗoo kon kadi tawi no feƴƴiti hunduko. Wondema ko o jombay mo. Diiwal ngal fow udditi hunduko. Kono ko lanɗo wowli. Woɓɓe wi'i, lanɗo on feeti. Woɓɓe wi'i, oo lanɗo, o waɗaama gere. Woɓɓe wi'i, alaa haalaaji ko alaa kay wowleede. Ɓe inni ɓe nanaali ɗun ɗon haa hannde. Lanɗo on on tuma darii yeeso yimɓe ɓen fop. O wi'i, "Hiɗon anndi so yi'ii min mi jomba yo, min ɓiɗɗo an on arii no wullitike e an." Wondema kanko e ɓeyngu makko hay nde wootere ɓe hiiridaali. Ɓe jombindirii kono ɓe meeɗaa hiiridude. O wowli ɗon fii hollugol ɓen awa naa e laawol ɓoylingol o woni e yawde, kanko mo anndi ko honɗun o woni e waɗde. Kono o anndaa honɗun o woni e waɗde. Mawɗo mokobaa arnooɗo on fii ɲawndugol ɓiɗɗo makko on, on mboddi ko wi'etee kon bolle alaa, meemii mo, ɓe yi'i ɓanndu makko ndun no wayi non, ɓiɗɗo makko on, kono ɓay tun himo wayi wa bunɗo, himo wayi wa wuminaaɗo, hay huunde o anndaa. Tawi haqqille makko ɗen fow ko e o woni. Ko ɗun yottagol, ko ɓenta ko wo waɗeede Muusaa ko yotteede ɓuri. Kono Wuuri Barki ko ɲaa woni e yottorde. Ka raɓɓinɗingol yewtere, lanɗo on waɗi ko haa hannde fii mun nanaaka. Ko tawi hunduko waawataa wowlude. O jombi mo. Lanɗo on non no mari ɓeynguuli ɗiɗi. Ɗii ɓeynguuli makko ɗiɗi ko non kadi o raɗori gooto gooto. O raɗii ɓe fes, ɓe yalti. Ka o ukkinoo e makko, o yi'ataa, o nanataa, o jooɗotaako, o ɗaanotaako si wonaa haala makko o haala koɗo. Ɓe woniri non haa ɲande goo, kanko Wuuri Barki o inni lanɗo on, himo faalaa waɗugol ko wi'etee kon peepala, fijundaaru. Yo ɓe tappu tabalde nden. On tuma o inni lanɗo on, o haalni lanɗo on ko honɗun waɗetee e ndun fijundaaru. Tawi oo jon galle laamiiɗo suufaaɓe ɓen, on no ɗon himo haɓɓii tun ko hende tuma non o hendotoo nguu laamu. Sabu o yi'ii laawol ngol ka fokkitaa ton. Ɓiɗɗo lanɗo on maayi. Lanɗo on raɗike ɓeynguuli mun ɗin. Jooni ke heddike lanɗo on tun. O maraa ɓiɗɗo. Diiwal ngal goɗɗo suusataa wolde ko lanɗo, a wolay tun ɓe wi'a ko lanɗo. Tawi kadi diiwal ngal fof no huli, goɗɗo suusuɗo wolde fii makko alaa. No anndaa kala wolɗo fii makko, haray an kadi a waynike. On tuma kanko Wuuri Barki, lanɗo wi'i, "Ko honɗun e fijundaaru faalɗaa?" O inni, "Fijundaaru ndun mi faalaa ndun." O inni wo lanɗo wo ko ɓe ɗaɓɓu mbeewa, ɓe adda. On ni ɓaa fewndo ɗoo nii ko ceeɗu, e hino kadi ka lanɗo on ɗoo hino yaaji, wo ɓe ɗaɓɓa sukaaɓe 20, mo kala ƴetta leggal. Wo ɓe accita mbeewa mban, ɓe raɗoo mba, wo ɓe jokka mbeewa mban, ɓe luuboo mba haa mba maaya. O inni wo ko ɗun o faalaa yo waɗe. Lanɗo on, lanɗo on tawi faamaali ɗun ɗoo. Haa jooni kanko ko ko meeɗaa yiide tun o woni yiide haa nde woni o. Ɗun ɗoo kadi o wi'i hari o meeɗaa anndude ɗun ɗoo, o meeɗaa yiide ɗun ɗoo. Kono ɗoo ko Kumba laami Kumanda. O suusataa, si o fondii e makko tun haray gasii. Diiwal ngal kadi si tabal nden tappaama, goɗɗo suusataa heddaade e suudu. Jamaa on fow mooɓii. Tawi ɓe ɗaɓɓiino sukaaɓe suufaaɓe ton. Ɓe mooɓi ɓe. Mo kala maɓɓe ɗaɓɓi ko wi'etee ko weduru, leggal. Tawi fop hino jooɗii. Ɓe inni mbeewa mban ko yo accite. Ɓe inni wonaa non yo ɓe yahu, ko ɓe jokku mba taw haa nder ton. Jamaa on miijii, ɓe yi'ii mbeewa, ɓe yi'ii sukaaɓe mo kala no waɗi tuuba muɗum, haɓɓi mba haa yoori, kono waɗaade lokke, lakkere e doole, a yi'ay tun lakkere nden no e maɓɓe, mo kala no jogii weduru, hiɓe darii. Jamaa on miijii ko honɗun nii, kono goɗɗo suusataa lanndaade, ko yo jooɗo ndaaron. Lanɗo on tawi hino jooɗii e jullere muɗum, ɓeyngu makko no jooɗii ɗon, kanko koɗo, takko makko. Lanɗo on suusataa ƴette kollu mun kun fawa e hoore makko. Hino wayi tun wa si mo ƴetti lanɗo on ukki mo e nder goɗɗun. On tuma, kanko Wuri Barki o towni junngo. Ɗoo wonaa lanɗo on dey, ko kanko towni junngo makko ngon, wi'ugol ɓeya awa fokkite. Ɓe raɗii mbeewa mban. Jamaa on fow no ƴeewa. No ƴeewire to ka mbeewa mban yaari woo, ɓe jokki mba mbeewa, ɓe jokki mba ka nder hoggo ton, ɓe jokki mba. Hiɗen anndi non mbeewa waawataa dogude moƴƴa. On tuma ɓe yani e mabba ko wi'imi kon e leɗɗe. Ɓe luubii. Himo waɗde mise. E nder ko ɓe luubii ɓe ɗon, ɓay mbeewa mban maayii. On tuma lanɗo on wi'i, "E, o inni ɗun ɗoo, o anndintinii lan ɗoo huunde." O inni, "Hari mi anndaa nduu fijindaaru ɗoo." O inni, "Ɗun ɗoo no waɗee ka diiwa mooɗon to?" O inni, oya inni, "Hii." O inni, "Kono non menen wonaa yimɓe men waɗata ɗun ɗoo. Ko kulloy koy tun, men wattaa ɗun goɗɗo." Lanɗo on annditi. O inni wo hari jiwo no ka diiwal ɗoo, wo debbo defoowo. O defuno ɗoo haa diiwal ngal fop anndi fii makko. O defuno ɗoo haa jon galle ɓen fop tawi hay gooto alaa ka ñaamata sinaa ko on. O inni wo on warno ɗoo goɗɗo. Hari mo marnoo goy ɗoo jiwo mo duuɓi 2. Himo wowla ɗun, lanɗo on no filloo ɗun. Kanko Wuuri Barki ka o jooɗii ɗon, himo jogiti jullere, a sikka yo muncindir jullere nden ka o jooɗii ɗon. Himo miijaade e ɓernde makko ko misal o woni mo e waɗande. Ko yeeso ɗoo o fokkiti, kono ko too o woni e rewoyde taw. Ɓe inni wo sonndu ndun ko koɗo maaro kon, kono ko geenal ngal ndu ɓaarorta. Ndu ara ndu jooɗoo e geenal ngal taw. Sikka wonaa fii maaro ngon addi ndu. O wi'i wo on o warno goɗɗo. Menen non sariya no woodi e ngal diiwal, mo warii goɗɗo ko ɗun o waɗa, ko ɗun ɗoo o waɗanoo. Wuuri Barki inni wo ko nii o luuboranoo, lanɗo on inni hii. O wi'i ko an lanɗo on newnunoo ɗun. O inni mi newnaa ɗun dey, kono non ko sariya on waɗaa. Ɓay hiɓe anndi ɗun ɗon ko sariya, hari ɓe habbaaki haa min mi newna ɗun ɗon yo waɗe. O wi'i eyo. Lanɗo on ɗun ɗon anndintinii mo. Yimɓe ɓen fop kadi arnooɓe ndaarugol ɓen kadi, ɓe ndaari mba mbeewa, ɓe ndaari ɓe jokkuɓe mba mbeewa, ɓe ndaari ko ɓe waɗi mbeewa mban kon. Ɓen ɗon kañun kadi haqqille maɓɓe ɗen mo kala ŋaañi hoore nden annditi ko feƴƴi ɗon kon. Ko ɗun o faalaa, ko anndintingol ɓe ko feƴƴi kon. Ɓaa ɗun ɗon gasii few, jamaa on hooti. Lanɗo on non kadi, kanko e woori barki. Ka o wi'unoo ɗon ɓiɗɗo makko on hiiridaali e makko, kan kadi o jaɓaali ɓe hiira few. Few. Kono lanɗo on suusataa, hi ɲande woo himo tanƴinii, wonaa hande men hiirata. Ɓaa ɓe hiiraali hande, janngo ɓe hiiray. Ko Pular wonɗen e yewtude, fayɓe ɓen heɗoto en, ko Paykun Juntu wonɗon heɗaade ka taali e tindi e haala Pular. On faamii ko mi woni e yewtude? Ko ɗun ɗemngal maa ngal, ɗemngal maa ngal no weli. Mo kala e haala mun, wakkiloɗen janngen Pular on. Adlam on doo no janngeede. Wakkiloɗen awa fayɓe men ɓen kan jannen ɓe ɗun ɗon. Adlam on ko janngugol Pular ngal. Min non oo wonɗo e haalde ɗoo, mi waawataa few. Haray hino hersinanii hay on tigi. Ko hay wakkilo tambitoɗen ɗemngal men ngal. Ko honɗun mi wowliri ɗun? Ko mi woni e yewtude ɗoo kon, hiɗon nande ko honɗun mi woni e yewtude. Ko ɗemngal maa ngal tun waawi wonde ɗun. Wonaa haala goɗɗo ka janngataa waawataa nanugol ɗun. Haala goɗɗo si a janngii ko maa ka fencitee ɓe addane ma ƴi'al ngal, sinaa ɗun a anndataa. Woniri non, diiwal ngal mo kala nden ɲande ɓay hooti ka muuɗun. Waani ɗun wasi ko niwre, ko e nder niwre woni. Mo kala haqqille mun ɗen ŋaaɲi ɗun. Mo kala haqqille mun ɗen natti ɗun kon ko feƴƴunoo ɗon on tuma. Mo kala miijitii ko ɓe yi'i ɗoo kon hande, anndintinii ɓe ko feƴƴunoo ɗon kon. O woniri non, lanɗo on wonoy ɗon, haa lanɗo on kadi fuɗɗii nawnude. Lanɗo on nawni. Ko honno o attori nawnude? Ko koyɗe makko, teppe makko ɗen tawo atti ɓuutude. Ɓe wi'i teppe lanɗo on no muusa. Kaakeeli waɗaa, ɗabbaa, waɗaa piiji ɗin fow. Tawi lanɗo waawataa iwde ɗoo yaha ɗaa. Neeɓaali nangi gelenji ɗin. Ɗoo wonaa ɓandu mboddi goy. Ko ɓuutay tun woni. Lanɗo woni non haa koyɗe maayi. Ɗe ɓuuti tawi o waawataa waɗde e fus. Tawi jooni ko yo immine, ko yo walline. Woniri non, woni non haa lanɗo on o nawni. Jooni non gooto suusataa arde. Yimɓe ɓen fof no huli. Diiwal ngal fof no huli. Goɗɗo kadi suusataa haalande goɗɗo. Kamɓe mooɓinooɓe ɓe wi'i waɗay ɗuma, ɓe fow jooni ɓe noddii hoore maɓɓe, ɓe fodii hoore maɓɓe, ɓe woondii wondema ɓe haalataa fii oo wi'eteeɗo koɗo. A paykun, a suusataa haalude. Ko ɗum mawɓe on tigi ɓen jannata on tigi. Wota haalu fii kaari dey. Hiɗe no wayi wano laamuuji meɗen feƴƴuɗi. Hulɓinɓe mawɓe meɗen ɓen haa tawa jooni non ɓen mawɓe ɓen kadi ko ɗum ɓe jannete ma an paykun kun. Wota ukko e laamu, wota ukko e ɗum ɗoo, kala ko wowlaa an ko yaa muñño, ko yaa fanku, on tigi wonda e ngol kulol ɗon. Hoola tun ɓe na wota naɓu men ka laamu. Hara le ko yimɓe laamii en. O woniri non lanɗo on, haa tawi jooni lanɗo on o tampi, o tampi. Ɗoo wonaa muusu, ko tampere kadi muusu. Haa ɲande goo ko honɗun kanko Wuuri Barki o waɗi? Hiɗen anndi e wi'i ko dooñorgal. Si e wi'i ko dooñorgal, ko waylotooɗo nooneeji, nooneeji. O waɗi noone makko kanko Wuuri Barki on. Yeeso makko ngon, no o wa'i non tigi, o darii yeeso lanɗo on. Lanɗo on yiltindiri nii gite mun ɗen ndaari mo, tawi hay haala ko karhan. O wi'i, "Hii, ko min." O wi'i, "Mi wallete ko wonɗaa e miijaade ɗon kon. Ko min Wuuri Barki." O inni, "Ay mbaa mbeewa mba luubiɗon ɗaa, hiɗa anndi ko wannoɗon kon." O inni, "Hari ko laamu maa." O inni min hari miɗo mari duuɓi 2. Alla an ɗon a yurmaaka ɗum, a waɗaali ɗum e yurmeende maa. Wondema, awa on boobo ɗon yo heɓu ko dankoo mo. A tefaali, a ƴeewaali, a lanndaaki si wuuruno e si mayno. O inni ko min. O inni oo dannaajo yahunooɗo wi'u maa addi, yahi jaɓitoyi digiire e junngo an, ko goonga makko. O inni mi heɓuno digiire few, mi fokkitino addugol nde kadi few. O inni kono on dannaajo kamɓe ɗiɗo, ɗimmoojo makko on, ɓe arno ɓe waɗi ko ɓe fillitanii on, ko kanko ko o fillitinoo kon. Kono ko o hewta gaa, ɓay ko gunndoo hecci gunndoo. O inni tawi gunndoo on waawi, si o addi kon ko o adduno ɗon yeeso maaɗa. Bone kadi e miijo ɓernde ko o wannoo kon helti e hoore makko. Ɗimmo makko ko o waɗnoo mo kon, rewnuɗon ɗun e makko. O inni an non, himo o liiƴi hoore makko nden ni himo ndaara. Lanɗo on waawataa ko e wolde ka o waali ɗon, ko gite makko ɗen tun o woni e yiltindirde. Himo nande non fop. Kono hay haala o waawataa. E nder ɗun gonɗi no yaltora e gite makko kanko lanɗo on ka waali ɗon ka danki. Mo waali ajji. O waɗaa kufune. Puri makko no yaltiti e hoore nden ni, ber ko heddii kon. Mo waɗi teeleende janɗunde. Ko sera on heddii. Sera on non cukulal no ton no waɗi teeleende. Himo, eey, no waɗi puri. Waare makko nden kadi no rawni. Himo acciti sunsunkooji. Lanɗo on no yiltindira gite ɗen. O inni, "Hii, ko min." O inni, "Ɓeyngu jongalle on ka jattoynoɗaa mi ɗon, ɓay mi wi'ataa ɗun ko ɗun, ka jattoynoɗaa mi ɗon." O inni, "Ɓeyngu makko kadi ko min rewni mo ka o rewi ɗon." O inni, "Mawɗo," o haalani mo fow. O inni, "Mi haalante ɗun ɗoo fow fii yaa, ɗoo yaa waynaade. Anndaa ko honɗun accuɗaa, ko honno waynorɗaa." O yewti mo fow. Ka o gaynta haalde ɗun ɗon, lanɗo on kadi ɓutti. Ko honɗun o waɗi kanko Wuuri Barki? O acci ɗon, o wolanaali hay gooto goy. Ko kanko wonnoo ka kayborru ton. O yalti, o yaari nokku goo, o jooɗii. Wonoyi haa ɓe gollayɓe goɗɗo on jooni ɓe moƴƴinanoyi lanɗo on ko ñaametee. On inni yo ar. Hewtugol makko, o naati, o tawi hino ka lanɗo on waali, hino parde ligite muɗum. O leɓi ko joginoo kon ɗon, o faabini. Ɓaawo o faabini, nder ton fop giddi wonnooɓe ton ɓen, si wonaa kanko Wuuri Barki ka o jooɗii ɗon, himo jooɗii. Ɓe ari wulli. Ɓe wi'i lanɗo on kadi. Diiwal ngal hino wayi wa si tawii hino haɓɓaa, yimɓe ɓen fow no haɓɓaa, goɗɗo suusataa. Si ɓe waɗay tun, haray ɓe anndi. Ɓe wi'i lanɗo on kadi feƴƴini. On tuma, kanko jon galle on, o weltii laamiiɗo suufa ɓen ka nder ɓernde, o anndi hewtii ka o laamoo. On tuma diiwe ɗen takko ɗon kadi nodditaa, sabu si lanɗo maayi wonaa diiwal ngal ɗon tun, ko diiwe takko ɗon ɗen aray. Ɓe fow ɓe miijii ko honɗun waɗi ka diiwal. Kono kamɓe arɓe ɓen, goɗɗo kadi suusataa ɓe haalande ko honɗun woni e feƴƴude ka diiwal. Mo kala no anndi. Wo yi'undu e nanundu e fuutiindu wonaa gootun dogata. Hiɓe anndi ko ɓe anndi kon. Hay si tawii yimɓe arii hiɓe humpaa, maa hiɓe faalaa ɓe yewtaade, ɓe taa ɓe waawataa ɓe yewtude. Ɓaa feƴƴii, hewrondiraama, surraama, lannii, on tuma fuɗɗaa wowleede non jooni hii non. Ɓe ŋunat ton ko honno non fii laamu ngun. Ko kamɓe non woni yewde ton dey, ɗun wonaa ka galle lanɗo on ɗoo wonaa yewteede. Ko kamɓe mokobaaɓe ɓen ton mooɓii. On tuma jon galle on ari non tawi kanko Wuuri Barki. O inni koɗo, o inni mi anndi fodoore maa nden ko goonga. On tuma o wi'i fodoore an honde? O inni ay ko innoɗen kon fii laamu ngun. O inni ɗoo non jooni maa mi ɗaɓɓa conci kelɗuɗi ko mi watto ka. Ko honno on tuma kisan ka wowlta ɗun ɗon ɗon. Neeɓaali kanko Wuuri Barki. O yiltondiri, o yiltondiri, way wa si tawi ko nduluuru ƴetti mo ɗon fow ɗumani. O yiltondiri, o yiltondiri haa neeɓaali o saafoyi, o wonti bollal o darii. O saafini hoore makko nden, o fewti e makko. Kanko jon galle on ka o darii ɗon, o deppitii ka leydi. Mbeelu ñoƴƴi mo. Buy no anndi ko honɗun woni ɗun. Goɗɗo ɓanndu maa ndun fow haɓɓee tawa a waawataa wolde e fus, a waawataa waɗde e fus. Hara hay wullugol a waawataa. Yana. Min miɗo manti ko mi wonnoo paykun ko ɗun ɗoo non ko vraie histoire. Mi yahuno, mi doguno ñande goo mi ari, tawi miɗo wondi e goreeɓe an. Meɗen doga nii, mi ari mi tawi mboddi no waalii, ko wi'etee kon kuura. Mi hewti ɓay mi yi'ii ndi, kay laawol tawi no faaɗi. Mi yi'u ndi tun, mi yani ɗon kadi. Takko mayri ɗon. Ɗun ɗoo la manti ɗun. Ko ɓe mi wondunoo ɓen pooɗimmi. Hiɗen anndi kuura fayda memminotaako. A oo ɗoo kadi ko mbeelu ngun, ko mbeelu ñoƴƴi mo. Ɓay o wontii ndi ka o woni ɗon kadi bollal himo teki, o haalani mo ɗon kadi. O wi'i, "Ɓeyngu maaɗa ko min wari ɓeyngu maa." O yewti mo kanko kadi fop. Neeɓaali on tuma yiltondiri, o yiltondiri kadi waɗi, way kadi wa si tawi ko loyngol. O wonti on tuma, on tuma naa ko ɗoo wonti. Ko kanko Wuuri Barki darii yeeso makko. O wi'i, "A annditii lan?" O wi'i ko kanko woni Wuuri Barki. Tawi alaa ko oya wi'a, jon galle on. Kan kadi miile ukkii mo, haa o ari o heɓi kon ko o heɓi ɗon. On tuma Wuuri Barki, o wi'i kanko jon galle on ko yo yaltin tabalde nden o tappa nde. Naa dey yo immin goɗɗo, ko kanko laaminoo suufaaɓe ɓen fow. On tuma ɓaa Wuuri Barki o yalti, suufaaɓe yi'uɗo mo ɓe inna ko hombo nii? Mo o ndaari woo, mo o fondi ka gite woo, deƴƴa. Mo o fondi e mum woo, deƴƴa. Ɓe fow ɓe wayi wa bobooɓe. Ɓe woni ɗoftiiɓe. Duwaaɓe non tappude tabalde nden ɓen no ton. Kono ɗoo ko kanko on jon galle fodanooɗo laamu e gunndoo, ko kanko laamiiɗo ton anndaaɗo himo laamii suufaaɓe ɓen, ɗun ɗoo wonaa gunndoo. O ƴetti ɓolde nden, o tappi. Hiɗen anndi non ko ɓuri kon fayda ko ɗiɗo tappata. No wayi wano luujondirayɓe, wano si tawi yimɓe no unde, hara mo kala no jogii undugal, oya una, oya una, ko non ɓe tappirta taban. Kono ɗoo ko kanko tun woni e tappude. Jamaa on mooɓii. Hewtuɗo woo, ber annduɓe Wuuri Barki ɓen, ɓe yi'a mo tun, ɓe anndita mo, ɓe tama hunduko. On tuma neeɓaali ka o woni ɗon ɓaawo yimɓe ɓen fop mooɓike. Ka o darii ɗon, o wayli o wonti jiwo mo ɓe anndunoo ko ɗon, o wonti on kadi jamaa fop haawi. Neeɓaali o wonti kadi oɗa, o inni ko min Wuuri Barki. O wi'i ko yiiɗon waɗi ɗoo kon fop ko min waɗi. Ɗon o wontaali ko e mboddi yeeso maɓɓe. O wi'i ko yiiɗon waɗi ɗoo kon fop ko min. O inni onon ɗoo fop on darino haa ko waɗi ko waɗi. Woɓɓe e mooɗon darii, woɓɓe e mooɗon woni tawaaɓe, on fop. O inni naa rewɓe, wanaa worɓe, on fow, duhiiɗo e suddiiɗo. O inni neene an ka rewnoɗon ɗon neene an. Hiɗon anndi. O inni mi jaɓataa hay fillagol ɗun sabu ɗun ɗoo waray lan ɓandu ɗun. Tawi jamaa on fow on tuma no ugginii. Gooto alaa suusude fondude e makko. Himo waɗi conci makko keseeji, ɗun a sikkay tun o notay tun woni e makko conci ɗin. O inni kono ɗun ɗon fow, onon ɓiɗɗo mo duuɓi 2, tuttinon on ka o muynata neene makko, waɗon ko waɗɗon ɗon kon. O inni o yi'uno ko mbeewa mban waɗaa ɗoo kon. Mi yi'uno woɓɓe e mooɗon no ƴetta juuɗe mun ɗen baka ka yeeso, wondema faalaaka yi'ude kon ko wona waɗede ɗon. Fiide ma ɗun ɗoo ko mummunte nii. Woɓɓe mooɗon uggini, woɓɓe mooɗon sintiri, buy e mon ŋalɗi, buy e mon tawi faalaaka, kono ɓay ko laamu noddi on, tawi on suusataa. O wi'i ɗun ɗon non ko mbeewa waɗaa. O inni, hii, on tagaaɗo non waɗaaɗo ɗun ɗon, tawa ko onon tagaaɓe ɓen kadi waɗi mo ɗun ɗon ka makko ɗoo kadi. Wona kadi wa daroɗon kadi wa waka si tawi kadi hara ko huunde, hay huunde waɗaa. Hay on anndaa ko honɗun waɗi. Onon ɗoo fow on anndaa ko honɗun waɗi. O wi'aama goɗɗo no wari goɗɗo, on anndaa. On tefaali, on ñaawaali, on ɗaɓɓitaali, on anndaa honɗun woni ton. Balɗe o lannu tun o maayi, o inni ɓaa hari yimɓe ɓen fow ko e junngo neene am ñaamata. O inni awa yimɓe ɓen fow maayayno nden ñannde. Ko honɗun waɗi ko gooto pet ñaami, maayi? Hedditiiɓe ɓen fow le ñaamuno ko neene an defi kon nden ñannde. O inni ko mi boobo, kono mi yewtaama fow honno feƴƴiri. O inni awa gila hannde ko min laamii diiwal ngal ɗoo. O inni ko ɗoo yi'oton debbo lanɗo, min Wuuri Barki. O inni mi jombetaake kadi, gooto jombataa lan. Kono ko min laamii. O wi'i oo jon galle ɗoo kadi, on jon galle ɗon o anndintini mo non, o wi'i an hiɗa tawanoo e attiiɓe waɗude leggal e ko jokkuroɗon neene an. O inni ko ɗun addunoo lan ka maa. Ko ɗun mi arnoo e maaɗa, mi attor ma an. Jon galle on le miijitii nden ñannde ɓaa wi'aama jokke huy huytinaama jamaa fow, ko kanko hikkinoo yeeso nden ñannde. O wi'i an mi ittii ɓeyngu maa e juuɗe maa. O inni kono ɗoo ko ɗoo wonata kurkaadu ɗoo. O inni kadi ko mi waɗata kadi mi wuminɗinte hara a yi'ataa. O inni kono mi accante duuɓi 2. Ko duuɓi 2 marɗaa ko yi'ataa. O inni a yi'i ɓiɗɗo lan ɗon nawnaare ko nangi mo kon. O inni mi waɗataa ma ɗun ɗon. O inni a yi'i ko waɗi lan ɗon, o inni mi waɗataa ma ɗun ɗon. O inni mo kala heɓay noone mun on, an ko mi wuminɗinte. Kono hiɗa mari duuɓi 2. Si a faala, dogu. Si a fokkiti, a taway ko, o inni hay gaarawol mari jaawo no waaw ma liɓude, sacca e hoore maa ɗon, yana mi tawa hiɗa waali ɗon. A waawataa wonde. On tuma mokobaaɓe ma fow, woɓɓe no tuuba, woɓɓe no wulla, woɓɓe no, o inni si on faalaa o wullay ɗoo haa gonɗi mon ɗin defa deemu. Ko wi'umi kon ko ɗun. Kanko Wuuri Barki, o hetti laamu ngun, o jooɗii, o laamii. Diiwe ɗen fow takko ɗon fow nani ɓe inna debbo nokkel kaari, debbo no laamii e diiwal kaariwal, debbo no laamii e diiwal kaariwal. Tawi lamɓe wattii iwde e nokkeeli goo alaa hiwroo mo, ɓe hiwroo mo. Eɗen anndi lamɓe hiwrondiray. Si o nelanaama kadi o immoto o yaha. Kono himo mari gunndoo makko on. Ñannde goo o acci ɗon haa jemma. O immii o yahi ka fammeere to, ka o jonnanoo on gunndoo ɗon. Ɓay on debbo ɗon wi'ino mo kañun waawataa yaltude e nder nden fammeere ɗon, ko kanko anndi gunndoo makko. O yawno haa ton. Debbo wi'i mo, o weltanii mo. Kono non debbo on haalanno mo wondema o jombetaako, o heɓataa kadi ɓiɗɗo. Ko nii o wonirta. Tawi le kan kadi kanko Wuuri Barki himo wakkilii ɗun ɗon. O yahi kanko e o debbo, ɓe yewti, ɓe waynondiri, o arti. Pati makko nawyino, ɓen fayda nawyino jooni neeɓataa moggo fiji, ɓen ƴetta kadi adda ka suudu lan ɗon, ɓe anndaa fayda e honɗun hay addi ɓe ton. Nde wonde Wuuri Barki aray haa yeeso maɓɓe, inna ɓe ko mi Wuuri Barki, ɓe inna awa, si woni ka seeɗataa ɓe yejjiti. Hen anndi woɓɓe si nawyii haa on tigi fijii, hannde kadi haray on tigi yejjiti. Mawɓe ɓen fow diiwal ngal fow kadi ɗun ɗon wonani ɓe waaju wondema si ɓe miijitike janfaaji ɗin gila ka fuɗɗii haa ka hewti hannde. Ka neene makko Kon ko neene makko waɗanoo ɗon, ɗun ɗon feƴƴi. Ɗun ɗon hino yurmi. Janfa, yo Alla dandu en janfa. Bonere ɓernde, yo Alla dandu en bonere ɓernde. Awa ko nii Wuuri Barki hettiri diiwal ngal. O miijii non e ɓernde makko, kala mo waɗaali bonnere, o waɗataa on tii kadi goɗɗun. Kono non ɓe fof ko e ley koyɗe makko ɓe wonata. Goɗɗo suusataa waɗde hay huunde. Woni ɗon mawɓe diiwal ngal, ɓe heɓi woɓɓe iwɓe nokku goo. Ari ka maɓɓe ɗoo wi'i kañun hino waawi ɓe wallude fii o ɓay fow hino huli mo. Ɓe yahi ɓe naati ɗon e suudu. Ɓe 17. Ɓe fow hiɓe ɓornii daneeji. Hiɓe huɓɓi lampuuji nder suudu ndun fop. Mo kala maɓɓe no jogii jikruwol. Hiɓe ƴetti loonde ndiyan joɗɗini ka hakkunde maɓɓe. Hiɓe wirtoo. E nder ko ɓe wirtotoo ɗon kon, ɓe 17. Baafal suudu ndun ka ɓe woni ɗon, ko ɗun taw way wa si ko goɗɗo ari haɓɓi ɓaawo haa yoori ken. Yiite ukkaa e suudu ndun. Ka damal yiite huɓɓiraa. Ɓee no sonka nder ton. Arɗo woo tawa naattaako. Ka damal huɓɓi. Ɓee no nana, ɓee no sonka nder ton. Ko non suudu ndun sumi. Tawi loyngol ngol no dow ga. Diiwal ngal fop alaa wi'aaɗo immo. Naa paykun, naa mawɗo, naa mokobaa, naa duhiiɗo, naa suddiiɗo, mo kala yaltiri ka woniri. Wonnooɓe takko ɗon ɓen, arɗo woo ɓaa si goɗɗun sumi ko ɓe wi'ata faaboree ndiyan. Ko non ɓeya sonki ton haa ɓe acci nande hino sonka. Suudu ndun sumi haa warñake ɗuman ko sumnoo kon jippitii nder ton, heddii maande ndin tun. Ko ɓay wonoy ɗon haa rocci weeti bimbi fes. Mo kala maɓɓe tawa ɗon no wa kembuure. Woɓɓe maɓɓe kadi no jooɗii, woɓɓe no sonkude ko no ɓe ƴayno, no onti no jooɗornoo woo, no façon wano ko non onti woniri. Ɓe andi ko maa ɓe sora e ley konngol oo ɗoo, goɗɗo suusataa waɗude goɗɗun. Fow huli. Diiwe ɗon kadi ɗon buy e maɓɓe tawi jooni wattii jonnondirde, wattii jonnondirde. Ɓeyna debbo on nokkel kaari, debbo lanɗo on nokkel kaari. Tawi goɗɗo suusataa wowlude goɗɗun. Ngol taalol men ngol juutii moƴƴa, ngol heɓii lefi buy. Haray ko en anndu ngol waajike en kadi piiji buy. Janfaaji buy hino nder gaa. Janfaaji buy. Hay si en ndaarii tun dannaajo on. Dannaaɓe ɗiɗo yawnooɓe pii mo ɓen, ɓe jaɓiti e junngo makko. Ɗon tun ɓe waɗii janfa, ɓe waɗii bonki, ɓe waɗii nguyka. Ɓe ari kadi hakken ko janfa woni ko moƴƴaa, kamɓe ɗiɗo kadi ɓe janfondiri. Haa hoore lutti e muuɗum. Oya sikkuɗo on kañun jooni o ɓurii, on ɗon kadi yahi, ɗun kadi helti e hoore makko. Lanɗo kadi darinooɗo haa mo o laamii waɗaa ko waɗaa kon, o darii kadi haa kanko tigi o yeebi ɓeynguure makko nden fow. Taalol ngol kadi no wi'i en, yawugol kadi huunde, hiɗen anndi oya mawɗo. Mawɗo ekkituɗo Wuuri Barki ko honno dagawal famportee. Hiɗen anndi on kadi ka seedunoo e debbo wonɗon ka fammeere. On arno tawi o maraa hay fus. Wonde makko haa o woni heɓuɗo, o heɓi piiji ɗin fop. On tuma on itti ɗun e junngo makko kadi, o woni yawɗo. O ronki annde hanki hari mi maraa, mi heɓii hannde buy, hannde kadi yahi. Kono tawi ko ko yahi, ko o heɓi, ko ko yahi kon, ko ɗun ɗun ɓuri mo mettude. O waɗi huunde, o ninsi tawi o waawataa ittude. O waɗi on debbo tawi o waawataa non, fammeere nden kadi majjiri mo tawi o waawataa hettude. Piiji no heewi e taalol ngol. Haray fow e muuɗun on ɓeytanay en ka vocalji no woowiri non. Haray mi addana en ɗoo lanndal, ɓay mi yejjitino lanndagol ngol ka fuɗɗagol. Haray ngal lanndal men ɗoo, ka meɗen ka Fulawa, Si a yaltii ka maaɗa, woɓɓe non ɓe inanno wonaa mi innu fulawaa wo ko mi innu ka wuro. Jooni haray ko no faamotiren. Si a yaltii ka maa a yahii nokku goo, a wonii ton ñallal ngal fop a arti, a ari a tawii baapal keccal hino ɓisaa ka dambugal suudu maaɗa. Ko honɗum firi ɗum? Ko honɗum firti ɗum? Ɗum hari waɗete ɓaawo ɗoo ka meɗen. A yalti, a alaa ka maa, a yahii nokku goo, a ñalloyi ton, a arti, a tawi goɗɗo no heli baapal keccal waɗi ka damal suudu maa, ka cintan ka naatirtee ɗon. Ko honɗum firti ɗum? Haray ko ɗum woni lanndal men wongal nde arde ngal. Min ni on, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.